Команда начинает полный в полном составе. За задержку соперника кружки малым штрафом наказан Андрей Смурагов, номер 21, команда «Ночные волки». Передача Михаила Шатилова, номер 73. Шайбу забросил Александр Кащенко, номер 77. Передача Михаила Шатырова, номер 73. Дмитрия Серёгина, номер 7. Шайбу забросил Дмитрий Чинчуладзе, номер 44. Последний минута в первом периоде. Передача.